Oke, langsung aja kita gas. Oke, buka Chrome, klik myinstance.com. Ini saya tadi sudah membukanya ya, jadi tinggal klik aja. Nah, sudah terbuka teman-teman. Banyak sekali pilihannya. Kalian bisa coba. Ini suara kentut ya, fart. Dan ini yang seperti punya saya tadi. Ini ada sound viral juga. Tung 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 sahur. Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Jika kalian tidak menemukan sound yang kalian cari di sini, kalian bisa klik di pencarian ya, di atas itu. Ini saya cari yang tadi ya teman-teman. Cara downloadnya, tinggal klik. Ini ada tulisan download MP3. Ini saya tadi udah download ya, jadi ada tulisan seperti ini. Download lagi. Nah, selesai. Kita tes ya. Gimana? Mudah aja kan? Semoga bermanfaat teman-teman. Jika kalian suka dengan video ini, please like dan juga subscribe ya teman-teman. Oke, terima kasih.